api. Tentara. Tentara. Woi. Tentara. Woi. Mai. Lalu lako sana Leoni. Ya, tolong dulu, lalu lako Pak Makin. Pak Besar di Kalelang. Ada. Jona dikua kande padang. Ianna dalam pio sipakande padang tongkon na bebo. Jadi iate lan ia tongkon. Iate lan rokko bebo. Iamoto la tatollo'na dolo di sasar-sasaran. Apa? Dikua la tembok utama. Bahan tu kendala. Jadi iate allo Sabtu, to Kalolu sola to Pasang tu la tama. Nah, iato kita buntu lampion na Maruanga, tambai mamo informasi tu kami keluarga, ki rampo-rampo kali ke deni tu bahan tama-tama. Jadi, iatu la tama dolo, to Kalolu sola to Pasang. Nah, pendoki tama, bahan tu kendala. Nah, isa sola nasang. Lako Rapu Kallang, punna ipatang lembang te kamususan. Dikua lako olo mala'bi'ta sola nasang tabe', tapalla' tingayota. Kami jomai Kepolisian Sektor Sangalla selaku pengemban tugas Kamtibmas sekaligus pengawasan terhadap pelaksanaan standar COVID jauh yang masuk ke sini. Pake nasang masker ke tama di lokasi. Tolong tapake masker. Kami harapkan tadi memang sudah disampaikan. Kegiatan di sini sudah disampaikan. Kami harapkan semua passadia pokokna masker, belanna denni mani keluarga tang kilalai ba masker. Na diben lako napake. Oh, iya, te mai ke mare-riangki mani ko. Belanna den te pira-pira sulapa' ada', iamotu kapala, kapala ina, kumua den tu la dipersembahkan tama lakona gereja Kombongan Sallo, den duka lakona lembaga adat lan lu tondok, belanna tontong bang sikamali' ada' te mai tondok. Sia kiparampo mali' duka lako kita mintu' rapu makamban, lako punna ia pira-pira pa'bana lembang. Ianna denki' tu tarampo bang inde, ta oki tu sanganta. Desu gereja, tatawai. Iate lakona Kombongan Sallo inde stasi. Iya. 200 tu Bapak. 100 bisa. 1,5. 200. 200 pengkuan. 200 pentallu. Iate ada' sola to mangolo le, te mangolo. Nah, kepala dinas si mai mamasa. Berarti na nene' dalam dia. Betul. 200 bisa, dan 20. 2,5. 2,5 pe, daripada pe tallu. Iate data leleng Amerika te. Ia leleng Amerika, lelengna iate mai to mangura, sia ada' lalu tontong, tontong bang, taparallu. Gereja. Kamu. Siapa? Pe 50, pe tau. Misa'. 53 Reppe'. Pentallu 50 Reppe'. Reppe', 51. 52. 103, ika to. Mamana Grace, ya. Iya, iya, Matias. Ya, kurre. Iya. 103, Pak Widi. La mane mati. Oke, kurre sumanga' Pak Widi. Saya tiampa parallu liu, saksi penduari dipake na balloi kuapa ko. Na buara na lega tiampa to. Ada barang mati. Persembahan, persembahan, persembahan apa? Ini apa? Tare tuata ada yang. Weh, kurang atau baru. Palopo, oh Palopo, la minarkan do. Weh, kurre sumanga' persembahan dalam apa? Apa tu? Paya ki ke baru tu apa ke toko ki? Depa, apa? Depa dua. Yanna tae' matoko lelang baru ni. 53. Ya, cuma itu, tiro apa melo, apa duka ya, le, to. Lako kita mintu'na sola angganna natundan mali', batingna inde dao indo'na Riang Kaboro' Maria, inde dao ma'dadi. Turu-turu te mama' padao te bangunan banua ro te matindo dao te lipu balana te samba. Tu rampa di sumolena lan sandai na kamare bating lante lan lanna kamarintinan. Sanda kalu dendena lau sabu Mario lante lambananna kamadandenan. Lan ulang na tora, ulang rara'na, ram kaba na kadende bulanna sangkana pa. Na sumani-suman makaraeng angganna te mai. To rendang batu tengah bia, tunandang te tangan massula-sula, unna borang tidak masak sama patikanan besar dao te kuli'na padang. Angganna te mai to tang natandai meka baru to tang naissan meka ta'ka guru kolo saum batale ambunni sukaran alukna ratunna suruga. Angganna te mai to ilang kombongan sallo'na to sambundang pindang to sangirusan gori-gori. Makalima'na rokko suleng karara'na angganna te mai to siria dandana sangka to sisalaran isungan palelean. Te mai to maluangan batu ba'tengna to masundung karangan pa'inanna. Manarang diong balaran nampa pande diong orang tayang tuyu kedenni te mai gantang sikundung tandilo makadirapa. Makalima'na lako kita mintu' massola nasang angganna te mai. To dipobarana' kalando, dipolamba paoganan. Te mai to undunganni tallang kamban urrerung bulo mapapa kumua. Sia lako kita mintu'. Sia lako kita mintu' massola nasang. Tarangku kupasola narinding, kupaleko na mananga banua. Kukasiri' datu komi massola nasang, kukatangko kampo lembang komi angga mairi'. Dio mai pantang-pantang kaokoran makalima'na dio mai pangsalan tengkota. Mintu' to matundan mali' batingna inde dao ambe'na Riang Kaboro' Mariona inde dao ma'dadi. To kumua la langngan mo sala erang la endek mo sangente pelalan. La langngan la ussabu rara sangarara ta la endek umpokada bulawan pa'gantanan bulawanta. Sitarru'na inan la tanai patarru' katongkonanta, dipamai raka anta torro mallokko massola tama to ma'rapu. Apa tempon te paropo'na te mai patiran pananda bisara. Langngan na toke tambane baka, nene' diponene' to balo dipotau bunga'. Na langngan disa'bu rara sangarara'ta na endek dipokada bulawan te mai pa'gantanan bulawanta. Na sumpu langngan lalukna te kamarintinan upu' langngan pendonganna te mai kamarandenan. Iamatu kamarintinan katongkonanna Sene Valen. Kamarintinan katongkonanna Sene Valen inde Lampio. Rampa untana tasik rama tamban untoding bulawan di bukutang sipiadela rampa matangkian suru. Kamarintinan katongkonanna Sene Rei, Sene Rei Lampio. Rampa mempatu mali' tutung kaboro' lako Sene Leoni. Kamarintinan katongkonanna Sepa Nadus, Sepa Pananadus Lampio. Rampa mempatu mali' tutung kaboro' lako Sene Leoni. Kamarintinan katongkonanna Sepa Yonas, Sepa Yonas Lampio. Rampa mempatu mali' tutung kaboro' lako Kupakalalu rampo untana tasik rara makamban untoring bulawanni bukutang sibiare rampo ma'tangkian suru'. Kamarintinan katongkonanna Nene' Saldi, Nene' Saldi Lampio. Rampo untana tasik rara makamban untoring bulawanni bukutang sibiare rampo ma'tangkian suru'. Sidarona kamarintinan katongkonanna Nesto, kamarintinan katongkonanna Nesto, jong mai Mamasa. Rampo untana tasik rara makamban untoring bulawanni bukutang sibiare rampo ma'tangkian suru'. Kamarintinan katongkonanna Seppong Yosua, kamarintinan katongkonanna Seppong Yosua Lampio, rampo mai Batu Malik, rampo untana tasik rara makamban untoring bulawanni bukutang sibiare rampo ma'tangkian suru'. Sidarona kamarintinan katongkonanna Seppong Annang, Seppong Annang kami Mengkendek, rampo ma'tangkian suru'. Sidarona kamarintinan katongkonanna si Mama Yuli, Mama Yuli Makassar, rampo untana tasik rara makamban untoring bulawanni bukutang sibiare rampo ma'tangkian suru'. Sidarona kamarintinan katongkonanna Sene Bokko, kamarintinan katongkonanna Sene Bokko Benteng, rampo ma'tangkian suru'. Kamarintinan katongkonanna Sene Leni, kamarintinan katongkonanna Sene Leni, inde Lampio, rampo untana tasik rara makamban untoring bulawanni bukutang sibiare rampo ma'tangkian suru'. Sidarona kamarintinan katongkonanna si Mama Goris, si Mama Goris Rantepao, rampo untana tasik rara makamban untoring bulawanni bukutang sibiare rampo ma'tangkian suru'. Kamarintinan katongkonanna Sene Indra, Sene Nena Indra jong mai Bokin, rampo mempatu mali' tutung kaboro' lako Sene Sandi. Kamarintinan katongkonanna Seppong Oswa, Seppong Oswa Lampio, rampo mempatu mali' tutung kaboro' lako Sene Leoni. Kamarintinan katongkonanna Sene Oga, Sene Oga Tonggo, rampo mempatu mali' tutung kaboro' lako Tomate. Kamarintinan katongkonanna Sene Giling, Sene Giling Rante Lampio, rampo mempatu mali' tutung kaboro' lako si Mama Leoni. Kamarintinan katongkonanna Sene Prini, kamarintinan katongkonanna Sene Prini, rampo mempatu mali' tutung kaboro' lako Seppong Leoni. Kamarintinan katongkonanna si Mama Yuli Makassar, rampo untana tasik rara makamban untoring bulawanni bukutang sibiare rampo ma'tangkian suru'. Sidarona kamarintinan katongkonanna Yapin, Yapin Tagari, rampo mempatu mali' tutung kaboro' lako Papa Kevin. Lako Puang susi sangarara to kakantonan bulawatta, langan ditamba santun dengan katongkonan kada, inde kipakabulawan to mai te panita bisara. Nakipadende mani to mai sangarara to kakantonan bulawatta, tang masoro pinda lidanta mapili pakamarita nakikuata beta karinganan panamukaleta tarampo inde inan protokol, tapasitolonganni na sumpulang rombongan na upulangan pendarana diona katongkonanta. Nakuami karanna kami to ma'rapu tallang, bisaranna kami to ma'kaponan ao', inde to nalampu sona langkang, to nadete tumiang na sipangala kumua mintu'na pa'inan kalua'ta rampo tongkon tu'tun sidikkana lan te kamarintinan. La kikua tang merrautana kato dakurriang sumanga' lan te kamarintinan, tang mentobida kato dakulian paraya lan te kamarintinan. Belanna sanda ulang kato dalam tu kadakurriang sumanga', sanda kalulian de kato dalam sa'bu kulian paraya. Sangadianna karampoan tare massola nasang langngan naria pa'inan kalua' langngan kitimu ma'gululung ende pi rande ma'o tangkelesuan. Angganna to natundan mali' batingna inde dao indo' naruyang kaboro' mariona inde dao ma'dadi. La langngan paku sangurara sangarara angganna to mai salurara saloboko tu marassamo umpanarru katamuranna sola mintu' to ma'rapu. Apa dolo jame to lagi bua tabe'. Torro tang palambi' mani te mai surungan sepu' lako batang di kaleta massola nasang. Langani mani timbatang porno burana taruan sappa kendeki mani risi yoko tang lempan galalingna te melo leran mambua tasak. Ba'tu tang unnisai mani tangngana ampa te mai sorongan wai lassu tang untandai mani umpemaranga panglisuan rara'na rantean tuyu. Inde sakke dipematanak makalima na tang palambi' mani dikka petawa mammi' jomai to ma'rapu tallang tang padete mani lantik siledan jomai makalima'na te mai to ma'kaponan ao'. Lagi bua mintu'na te mai katang palambiran, mintu'na te mai katang mangpuran. Lempan lako batang di kaleta massola nasang lan te tarampak di saliwai mata. La kikua la tapalangan bangmo malangka'na buntu te mai katang palambira, la dipatuara langan layukna tanete te mai katang maupuran. Na denna saupa' dipaupa', paraya dipaparaya. Nairi' angin tama tangngana tasik, nasimba darinding tama panglisuanna bombang, sirarianna rokko mandalanna liku. Napinni batu mapipang nadiong tang pundiu-diu. Namembua kada balo' tapobala'i sola nasang, paraya angga mairi'. Mangalimma'naraka tatontong ungkilalai kadanna nene' pepasan to dolo to kumua, salibu'na duka dao tangngana langi' nasitiro lindo papuangna. Gaungka duka dao panglisuanna Batara nasimanta parupa patome bombong garaganna, nakombong duka tang ponnoi langi' kumararang duka tang sumpu di Batara. Ondongraka kita torro tolino mairi' to mentau mata. Kita lambi' kita me mamara mata, nadete' kita me tinara rambang bakollong makamban katang palambiran masirri manapa' te mai katang maupuran. La kukua tabe' ta tu manarrampa talinga dua tata palinan maya-maya suling pa'peranginta. Kulangan pa ussa'bu rara' sangrara'ta, kuendek pa umpokada bulan pa'gantanan bulawanta. Iyamotu kabarentinan kagamranna siapa Kenso, bapa'na Kenso dio mai Jakarta. Rampo mepatumali tutun kamoro lako Matius. Kabarentinan kagamranna sama Aiko, Mama Aiko, Jakarta. Rampo mepatumali tutun kamoro lako Matius. Kabarentinan kagamranna Marinus. Kabarentinan kagamranna Marinus dio mai Surako. Rampo mepatumali tutun kamoro lako Matius. Kabarentinan kagamranna Orpa, Orpa dio mai Surako. Mepatumali tutun kamoro lako Matius. Kabarentinan kagamranna Peri. Kabarentinan kagamranna Peri Kamane. Peri Kamane dio mai Jakarta. Mepatumali tutun kamoro lako Matius. Kabarentinan kagamranna Ma Wilson, sama Ma Wilson dio mai Irian. Mepatumali tutun kamoro lako Matius. Kabarentinan kagamranna Bapak Markus, Bapak Markus dio mai Surako. Mepatumali tutun kamoro lako Matius. Kabarentinan kagamranna Martin Biring, Martin Biring Kaka. Kabarentinan kagamranna Martin Biring Kaka dio mai Jakarta. Mepatumali tutun kamoro lako Matius. Kabarentinan kagamranna John Langtang, John Langtang dio mai Jakarta. Mepatumali tutun kamoro lako Matius. Kabarentinan kagamranna Nene Aiko, Nene Aiko dio mai Bebo, rampo mepatumali tutun kamoro lako Matius. Kabarentinan kagamranna Papa Adit, Papa Adit dio mai Palipu. Mepatumali tutun kamoro lako Matius. Kabarentinan kagamranna Nene Nopi, Nene Nopi Lemo. Rampo mepatumali tutun kamoro lako Matius. Kabarentinan kagamranna Papa Redi, Papa Redi dio mai Lemo. Rampo mepatumali tutun kamoro lako Matius. Kabarentinan kagamranna Papa Esen. Kabarentinan kagamranna Papa Esen dio mai Palipu, mepatumali tutun kamoro lako Matius. Kabarentinan kagamranna Makassau Bangga. Makassau Bangga, Simbuang. Rampo mepatumali tutun kamoro lako Matius. Kabarentinan kagamranna siapa Adi, Papa Adi Palipu. Mepatumali tutun kamoro lako Matius. La kukua susimo sangrara'ta pa'gantanan bulawanta, tete manikta tengka tama te kabarentinan. Nakukua dimpi mani sangrara'ta pa'gantanan bulawanta tang masero pindan. Lidan tama pili batu malinta, la kukua tabe' takaringanan bang makaleta ta rampo inde inan protokol, tapasitolonganni nasumpu lan olokna kabarentinan upu' langngan pendaunanna kamadeden. Iyo, sitarru'na kabarentinan kagamranna Yapin. Kabarentinan kagamranna Yapin Tagari. Rampo mepatumali tutun kamoro lako si Bapak Kevin. Iyo, la kukua susimo sangrara'ta pa'gantanan bulawanta langngan kugamba santuna mai tongkonan kada. Nakukua denna saupa' na iatu katongkonanta la sumpu lan olokna, la upu' langngan pendaunanna. Lela dina. Lakona gereja, lakona pemuda nada, lakona pa'piappa na lakona posyandu BP3 Desa Usma. Dia kami tujuan gereja diterima ya. Dia Pak Mais. Lakona gereja deh. Bar to bar apa yang dilako? Oh, lako gereja misa' juta. Jadi. Oh, nala mo tujuan gereja. Lakona ada asot. Lakona ada' sola to mangura. 500 sa'bu. Bara' to mangura, ala inde. Oh, dua setengah. Ini satu. Oh, mana itu? Lakona Posyandu BP3. 150 tu anu. To BP3 Posyandu na sabus, baru si 50. 150. Oh, memang pun dia kalian apa itu? Lakona Papi apa? 500. Kita massola nasang. Kipasiinan-inan na te jona kande ma'lalan ada'. Kande dipalayu, dipatete kaparengngesan lan te tondok. Iate lalu lako rantena to Arasa, to Bendan. Iate lalu lako lempanganna Sambulangi, to Sumandu. Iate ayakna lalu rekke Kabo. Iate lalu rekke mangngapena Ne' Soreru. Iate lalu rekke Bano Sura. Tapi sunnai pala. Dundui dundunna te jona ada'-ada' te ditosso-tosso lan. Lakona to ma'parenta dolo. To ma'parenta dolo. Iya, iya, angka'mi. Mengkiri lempar, angka'mi. Kapala lembaga te. Ketua MPR te. Ketua pembangunan te. Weh, kapala marumba te. Weh, kapala buntu lampio te. Kapala pasang te. Weh, kapala kaloli te. Lakona to parengnge'. Begini kami lakona to parengnge'. To parengnge', angka'. Tu pastor. Weh, sapu banu. Weh, sapu tono. Weh, sane Enda. Weh, sane Joyce. Weh, sando Budi. Weh, sane Mis. Weh, sane Dia. Weh, sapu Kopi. Weh, sapu Peus. Weh, sapu Liu. Weh, sapu Ria. Weh, sapu Tarunendo. Weh, sapu Talimbu. Po Talimbu. Weh, sane Abel. Weh, sane Andre. Weh, sapu Desi. Weh, sane Pesangkanan. Weh, sapu Alexi. Weh, sane Arang. Weh, sane Bayangan. Weh, sane Intan. Weh, sapu Agung. Weh, sapu Pak Yance. Weh, sane Tiara. Tiara Epang. Tiara, Tiara to. Weh, sane Epang. Weh, sane Yandi. Weh, sane Rapi. Weh, sane Tallo. Weh, sane Petolonne. Weh, sapu Pelna. Weh, sane Bayu. Weh, sane Toni. Weh, sapu Wawan. Weh, sane Depon. Weh, sapu Pak Epi, berkali-kali. Weh, sane Bidan, Bidan. Weh, sane Lina. Weh, sane Aldi. Weh, sapu Andi Talisu. Weh, ne Salu Tangadan. Weh, sane Grene. Weh, sane Palentek. Weh, Weh, Sane Ratu. Weh, Sane Ance Tuanete. Weh, Sapagita. Penganggi Dewan. Weh, Sane Pani. Weh, Sapongan di Karang. Weh, Sapong Dewi. Weh, Sane Ronald. Weh, Sane Balluk. Weh, Sane Rendi. Weh, Sane Maril. Weh, Sane Nisi. Weh, Sapong Germa. Weh, Sapong Turi. Sapong Serli. Weh, Sapong Reti. Weh, Sane Palen. Weh, Sapong One. Weh, Sapong Limbong. Weh, Sapong Gello. Weh, Sane Anggi Surako. Weh, Sapong Budi Surako. Weh, Sapong Endi. Weh, Sapong Ngandi Gelong. Weh, Sapong Lai Gita. Weh, Sapong Kala. Weh, Sane Elia Marappa. Weh, Sane Jimia. Weh, Sane Pirinia. Weh, Sapong Randan, Pare-Pare. Pong Endri ya? Iya. Dari lako na. Iya, iya, ada, ada. Terus. Pindah ma Bayu pangaluan. Palu-palu te kutaki. Berapa kumpul? Sumanga' te pa'tunduanna randuk melambi' sae lako mantangan la totemo, la'biraka nasangka sadia kaleta tu pa'kamase tu matau lendi lima masussa. Apa dolo imi to kupatabe' lako kupatomatuanna kamu massola nasang, sia makalima'na lako kita mintu' angga tu tongkon lan te ma'tangngan lo totemo. Ta parapa' paoko'ta, tapatorroi dolo te mai pengkarangan takarang. Tapita'danni passakke langngan olona Puang Matua, te kande singara sae tingota, sia batang kaleta duka, tapita'danni passakke, tamassambayang situru' carata sia kapatongananta simisa-misa. Tamassambayang. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Puang Ambe' to makuasa lan kadatuan suruga tu Puang liu kaboro' lako kami panampami. Ma'tangngan lo totemo Puang kirampo mentingayo mati' kalemi. Ma'kurre sumanga' moirakan kilanna agan kamasussan susi te napembeko te indo' kikamasei, nene' kipakaboro'. Apa tontong kitanda bilangi kumua manassa tae' mitampekan di lalu mintu'na lingka. La'biraka lan te kamisaranki ma'tangngan lo totemo. Sakka' sadia pa'kamase dio mai kamu ullendui kami massola nasang sia keluarga masussa. Marannukan kamu la umpassakke. Kipassakke tu batang kaleki la untarimai. La undende-dende la kikandena sala kiru'na ma'tangngan lo totemo. La umpatarru' kamu totoran ba'ru la umpatarru'i pete katuoan sangapa pamiparandanangkanni. Kitingai te kande silasa ite, ingaran tu sangsiuluranki ba'tu umba mani dikka' te kuli'na padang. Ulang kapukuran tae' la untarima sina lagi mata, tarima ma'tangngan lo totemo. Diparangki marappa tau, gere' penangan mata bulan itu kau itu. Tontong duka la parandangan kamu Puang oto'na katuoanna, sia patunna katuoanna lo padang. Pagarri' kami. Tarima kami te mangando. Lalambunna inde dao matanna allo, kari la menopangmo inde dao ombo'na sulona padang. Natontong pamembayan te mai buntu namali ira dan ombo' te mai tane te kaboro' te mai ba'bana lembang mengkara'pa tama te kamarintinan lan te ma'allo totemo. Tontong natundan to mali batingna inde dao ambe', dao indo', ra'dan ruyang kaboro' mariona inde dao ma'dadi. Tu turu-turu tu mamma' dao te bangunan banua ro to matindo dao te limbu balana tana nassamba. Untingara sengo' napapa, pennia ro to narinding. Naporangi rampo garaga sangke'deran kumombong sangtiangkaran to mai. Tora ulang rara'na rara makamban naparenden bulawanni buku tang sibiaderan. Rampo undata tasekki rara makamban untaring bulawanni buku tang sibiaderan. Lagi kua lalangan paki roronganna tanda bu'tunta. Lan te ma'allo totemo, moi raka tatorro madokko masola to ma'rapu. Apa susimo to tempon tiparorokna te mai patiran pananna bisara. Langngan to ke tambane baka to diponene'e allo angina ra'dan. Na anna batu silambi' to dolo manglentenan pane buang tu kumua kabendan ia da' narampe matampu' ketenonna sangka' kabatuan kulla'. Tontongki umpokada kake'deran, umpana'ta kamalean tengka tama te kamarintinan, mengkara'pa tama te kamatandenan, unnandu' bua tangi' tang maranganta. Lalanganku roronganni tanda bu'tunta, iamotu kamarintinan katongkonanna keluarga almarhum Sene Aril. Kamarintinan katongkonanna keluarga almarhum Sene Aril Pa'pulungan. Rampo untanda tasikki rara makamban untaring bulawan buku tang sibiaderan, rampo ma'tangkean suru'. Nakikua mintu'na pa'inan kalua'ta rampo tongkon tu'tun sidikkanan lan te kamarintinan lan te lambananna kamadandenan. Nakua kadanna kami to merrapu tallang bisaranna kami to ma'kaponanao to kumua, tang merrautan kato takurrean sumanga' tang mento' bukbilan polean paraya lako kita mintu' massola nasang. Belanna sanda ulang konto dalam pakada kurrean sumanga' sanda kalu dende kalau sabu polean paraya. Sangadianna karampuan tare massola nasang pa'inan kalua' tangga mairi'. Tunar turu' pa'inan kalua' tulangan ditimo ma'bulo lollong endek dirante ma'ao tangkelesoan. Nadenna siaupa' ne atu katongkonanta la sumpu langan lolokna la upu' langan pendaunanna. Nadenna siaupa' dipaupa' paraya dipaparaya, ke sumpu lolokna kamarintinan upu' pendaunanna kamadandenan, tasule bangun banuanta massola nasang lumongkon to dallo ata tangga mairi'. Tontong bangkan kami to merrapu tallang makalimana kami to ma'kaponanao. Tontong kami lo duang massambayang langan tangngana langi' langan bambana suruga. Natoyang uluran dan nalalan tamai bala malang sambalillu nalupan tidakang tamai kasanggangan. Tasule tang tidoro lentek lumokkon tang tiasso kambutu.